जिन लोगों ने मारा उनको जेल डालने से हमको जस्टिस मिलेगा। Kapangni tako bukuk song dafani ketang tibio lam sogono rok jotono no hingke jingtini nailai parmeshwar reang ni update not tiyei thangnai 8 July salki sasa sekang chini tako parmeshwar reang kubui bosungni borok bai bwtharjakmani koktuma Kenoro kebangma social media rogono nukna lai thangjak 8 July o sini tako parmeshwar reang anando mela nanya hani thangthani wo kubui bosongni borokni no ganani borok hanai bo pukongkolok ni wanchu yawi bo banchi dina hani thangthani wo bo kisa mental hai abuni bagi puno tabudi hani sana hani thangthani wo tini chini tako parmeshwar reang bo kubui bosongni borok bukongkolok rogbai no bujagoi Thimani koktuma ke khapani tako bukuk song abunai rokongkha wanji bosongni bukung kolok rok khoroksa khorok naiya 25 30 jona hai ungana bu afro bono kuthumoi bulai bui buthari sikha ini belekheno khatujak chini tako parmeshwar reang wanji bosongni borok bai bujakai thimani tei khapani tako bukuk song sini tako parmeshwar reang thimano tei sini tiprasa bosongni lukurok belekheno tungkhlaijak gonda sora gonda teisawo hingke o jagao 144 dara ainjari bo khlai rajaka hanai sing saimankha tei net bo bondo khlai rajaka hanai tamoni bagi net bondo khlaikya male haksalni borok no kebo fake news rok phuno slamui rohon manana hanai aboni bagi net bondo khlai rajaka gonda sora gonda teisawo Nadi tak kata usau usau. Orang buat dukan pasal tu, apa tak kan? Kita sopai ha. Oh berotong ya. Oh bahar. Apa ke fast time atik cuma. Ke paithago tini maya ganang bobagra thangai sogoi kya chini tako parmeshwar reang songni nogo ke bobagra tamo sawai khnarga norok khnai naidi borokni dugan pat sokjak phano borokni dugan sim si sokjak chini le borok si thei nei borokni dugan pat ni justice tonglak chini tako parmeshwar reang theimani no tei justice mana nangnai te manai hnei chini bobagra सराय के सवाई खनारेगा लक्ष्य का हम लोगों का एजेंडा है जिसने मारा उनको जेल जाना चाहिए हमको जस्टिस चाहिए और जस्टिस मिलेगा किसी का घर जलाने से आपको जस्टिस नहीं मिलेगा लेकिन जिन लोगों ने मारा उनको जेल डालने से हमको जस्टिस मिलेगा तो फोकस रखो लक्ष्य का सामने देखते रहो Hingke khapangni tako bukuk song norok jotto clear khino khana chini maya ganang bobagra je sawai tongmani kokno chini tako parmeshwar reang bwtharjakmani no tei jeske phono justice nangnai justice manai hnei sawai khnarka je wanji bosongrokni kisai misa dugan padokto aboto khamkha ungkokha haifano boroni abo justice tonglak chini tako parmeshwar theimani no tei justice jeske phono mana nangnai tei manai hnei sawai khnarka hingke norokle tamo wanchu kubui da chini tako parmeshwar reang theimani no tei justice manai na manya norokni bwkhao tamo wanchu uitong comment khai sadi phiaba chini lai thangjak tako bisojit bo haino rok bai koi bosong borok bai bui bwtharjakmani kuno justice manmani nugya phiaba tabu phono justice krei abo haida angai thangno chini tako parmeshwar reang ni tei justice maya da angai thangno noroni bwkhao tamo wanchu comment khai sadi Bin no nadi jombe ke sausa hui. Nadi hingke dofani KWTHANG TV
paithak jora naitongma bagui norok jotono belai belai hambai. Tinini update asuk jora tinio norokni bagui next update tubna bagui chaitongnai hambai.